Yürüyoruz. Selfie. Şöyle. Bak şöyle döneceğiz. Ondan biz de öyle ederiz. İçimizi de demek yapacağız. Hem bir şey kolay. Var mı? Burada var da selam veriyoruz mu? Ben o zaman gelmedim. Siz geldiniz de ben gelmedim. İşte o zaman. Pazar sürüyor. Pazar sürüyor. Kaybolmuş yani. Belen Denizli'den arası var. 5 dakika sonra yuvarlanmaya gidiyor. Evet. Sana da şey yapıyor, size şey yapıyorlar. Güzellik yaparsınız. Bir şey yapıyorlar. Niye buraya geldin sen? Buradan gelin. Şubat'ta geldi. Elmadan daha çok geldim burada. Orada yol var. O yol bir arkadaş da var yazık orada. Çocukluk arkadaşı. Türkiye'de etmişler burada. Sevdiler. Uyuşturucular. Remzi dur. Ben görsem çekerdim. Evet. Dönüşte var ya döneceğiz de. Hayır böyle bir böyle al. Işık çok güzel. Süzülerek gidiyor.
Aynı yerde mi gideceğiz? Başka yerde. Çakı. Evet. Cep telefonu. Bir şey tekrardan başlarım da ya. Hani usta diyorlar orada. Usta. Kaldım. Parça bir şey var. Gelebilirsiniz yani. Desteklersin telefonunuz var. O 5 kaç gelecek. Sen hafifsin ondan dolayı. Sen gelirsin kendine gel. Bağışıklık kazan. Al kendini o zaman evde yap yani.